I'm a hero! Vai, Sinti, sei tutti noi! Ed è proprio lui che ti ha portato a Temptation Island perché voleva dimostrarti che la tua ossessività nel controllarlo era immotivata. Immotivatissima, Filippo, ho visto! Quello, go, porco! Vanno che si siede sul tronco schiattal! Posso salutarti? No. Ma vuole pure saluto a Poole! L'avete avvicinato a me che mi mischi la tua mediocrità! Io sono venuta qua perché io dovevo cambiare e tu dovevi dimostrarmi che la mia gelosia ero io che ero pazza, ero io che ero gelosa E ora ti faccio vedere io come sono pazza! Ti faccio vedere io qua! E tu? Cosa hai dimostrato? Che sei venuto qua per te fare storiella? Troppo devi fare pure fuori! Porco schifoso! Che stessi tu guardi, si tale e quale! Forse ti ho mentito sulla vera motivazione che sono venuta qua Ah, mi sono accorta! Ho visto, mi iniziava a prurare la capa e PUM! Mi hai ritrovato due corno! Era un mentire Affin di bene Ah sì? In che senso? Si affin di bene questo figo di domanda Ma questo veramente fa! Ma che te ne parla? Aspetta Tu hai parlato già, hai fatto già tanto Che le calda parla su un ghi? Vai ammutoliscilo! Chiudigli quella fogna! Tu per tre anni Un gesto che hai fatto con la ragazza dall'altra parte a me non me l'hai mai fatto Hai capito? Ah? Te lo sei chiesto e perché? Ma che fai schifo! Suzzuso! Ti ho visto sul lettino a piangere Perché poi la ragazza Non è gelosa Da tre anni Ma è stata gelosa me? E te l'hai fatta una domanda? Sì ma Mi sono dato pure una risposta Ragazzi Non me niente Tu scuorfano! Ti ha visto mezzo al mondo? L'uomo sporco così Conferma Ma ho visto tutto quanto Che la fai pietà E a me mi fa proprio schifo Vai spezzetta Le fallo volare come coriandoli Però dopo i miei sbagli Lei è come se non ha mai cercato Un modo di farmi perdonare Questa cosa che ho fatto Cioè Il se sbagliava E lei doveva cercare un modo A lui per farsi perdonare Ma chi stai Non ero una detta E in ferie E l'anno scorso Quando tutto andava bene Che hai fatto? Ho sbagliato No Tu sei venuto qua E mi hai tradito per la terza volta Che stai la terza volta E stai andando con stu cardamò Non l'ho Perché dopo il video che ho visto oggi Per me è tradimento Perché stavo Ma io non te stai appiso più Tu saresti uscito con lei Ma ma piglio che ho dei schiaffangeli Pronti al pennello Tu ha stucente Una smart box Che ti regala a San Valentino Penso che quest'anno scade Perché non è mai stato in grado Di organizzare un weekend Eppure è pagato Voglio dire Se poi vieni qua E cacci la scienza Sì sì io Cosa ci sono le telecamere a te Ti fa cacci qua Che scuorn rom Che a casa non ho modo Di uscire da questa trappola Da questa cabbia Una trappola Ma chi ti manda Antonio Ma tu veramente stai facendo Fatto del matrimonio Ma chi ti manda Fatto del matrimonio Fatto della convivenza Io l'ho fatto perché A me faceva piacere Che lei era felice Cioè a me piaceva Vederla felice E come ti senti come uomo Che non è personalità? Guarda mamma Lo vedi? Cosa? Quest'uomo Sto coso Lo vedi? Lo sai che cos'è? Cos'è? E non me niente E non me niente Cioè fu una cosa Per rendere felice L'altra persona Ad oggi tu non mi resti felice Mi fanno di cire Me cita Andò me cita E mi fanno a cire Ma infatti Entro qua per il matrimonio Perché l'anilla Pogliato per peggio di te Vai frullalo come un frappè Lo sai che cosa è successo Durante un falò? Titti ha buttato L'anello nel fuoco E ma assetta Pure a te Per concludere al meglio Ma poi da quando ti piace il sushi? Mai mangiato È un anno e mezzo Non ti chiederebbe Andare a mangiare il sushi Mai mangiato E se hai mai mangiato frullato La portare a mangiare il sushi Cioè tu e la diarrea Siete una cosa sola Ma poi a fare il scenato di gelosia Perché lei andava a mangiare il sushi Con il sole E con me? Amore Cioè sono tre anni E sono tre anni St'ha acceso vero E perché quella persona E perché stavi ancora con me? Perché stavi ancora con me? Perché non avevi le parti? Ah sei venuto qua? E qui ci vuole mettere le camera Per farti carciare le parti E che mi mette le camera Che mi fa caccia E palla Io qua dentro ho trovato Quella persona Che si chiama Sara Che mi ha fatto rivivere emozioni Che l'ha pesa al chiodo Che con lei Che con lei Te pisco Palle Spure Cosa c'è buono Mi preoccupa Venendo tuoi Fatti l'esame coscienza Guardalo tu C'è io sacco Fogliate un'ambulante Che non sai altro Io non sono più sicuro Dei miei sentimenti Che provo nei suoi confronti Vabbè Ma allora Sto lo buffo C'ha già fatto Ma ragazzi Non lo buffo Sto scarto umano Comunque C'è l'hami No aspetta No C'è schifo No non l'hami Che ci stai fai Insieme Sto tarzaniel Non la lascio Perché non te lo Non te lo permette di fare Ma non mi permette di farlo E non è vero E perché Ti ho messo le catene Fu nella porta Ma tu saravetta E catene Legata a uno scoglio E buttarla in fondo al mare Ma io ho perso la fiducia E io sono venuto qua E ma dopo una volta Che l'ho fatto una volta Ah spero Ma fa parlare Che è lato schiatta Pazzata Fotuzza E io sono venuto a casa Perché a tua casa Non volevo tempo Di dirti queste cose Ma Antonio Ma per piacere C'è lui è venuto A Tentation Island Perché a casa Lei non gli dà modo Di dire queste cose Ma Antonio Ma ma caca Andava a vedere il ristorante C'è andava a dare A chi faceva piacere A chi faceva piacere Ah e tu mi hai fatto la proposta Perché ti sentivo obbligato Sì Come uno Come uno Ma io preferivo Tento tu sei un inutile Spreco di spazio Su questo pianeta Ti devi estinguere Preferivo vederti felice A te Come felice Già sapevo Che mi stai inguaiano Ah ma ma lo vedi Quest'uomo Che si stava sposando Infelicemente Perché non ha Un cervello funzionante Sì Ecco Non prendere esempio Da sto rifiuto sociale È un rifiuto sociale Sì E ricorda Che il rifiuto sociale Fa schifo Fa schifo Sto rifiuto sociale Ma te lo dimenticare Che ti è piso L'ota Ma tu veramente Ti saresti sposato Sì Solo per far felice lei Sì Filippo come uomo Ma non è una cosa Perché Filippo Secondo te Questo è un cristiano normale Che li va ricoverato D'urgenza proprio Quindi preferivo Da una parte Farla contenta a lei E mettermi da parte a me In italiano Avevi sicuro dieci Guarda Si vede proprio Questa esperienza Mi ha servito Ma tu non vuoi bene Nemmeno a te stesso Stai trovato zitto Tu tazzi E' un buffo Veramente Ma chi è vangelo E' un buffo Che può darti Che sanzione Quella nocciolina Che ne ho posto Lo cervello Brava Ti hai una porzione Come ti affianco Manghecano Su l'estudiant E' un'attentionale De no non mi Manghecano Veri Scioscio Sciatto L'unbanale Hai il viso suo tatuato C'è una dimostrazione Questa Non è che dice No una dimostrazione Qua era perché Devevo appararmi Per una situazione Capito Ma dovete scuola Cioè tu hai fatto Un tatuaggio Del suo viso Per appararti Ma tu veramente Stai acciso E mi so grossi Ma che Ma tu lo sai Antonio Allora se devi continuare A ridere Io picchio tablet Te l'ho scatto in faccia Filii scusa Chi so Mi ha tablettato Un faccio Sì Che ci scendo In città Mi ha detto Scuola Sta a chiangere Ma da piangere o vero Ma Filippo E' una persona Che si fa il tatuaggio E dice Me lo so fatto Per appararmi Cioè Che senso tiene Ma è vero Ma che uomo sei Oh Dio è buono E' un uomo che fa pietà Mi toto scuola Veramente Che degrado Perché con me Mi sei zero No Credi Mi guardassi Manca lontano Un uomo come te Non glielo auguro Né meno Alla peggior donna Bra Riggio E' la sta grande loffa Ma state zitta Tu sai Sti con quello Con me Eh Mi piaceva Quale è un problema Un gioco era a 7 anni Pari Con quella sta Qua Poverà Dì Tu Allo zaino Non vi ricordi E tu cosa le dicevi Ma donna Filippo Qualche volta è capitato Ma stupiscite La pianta Stai da qua Una pianta Cioè Tutti i giorni A me invece Una pianta di peperoncino Portai a casa Dopo 3 giorni Era mortata Ma che le peperoncino Ti ha chiamato Il sushi Un anno e mezzo Che lo voglio andare a mangiare Ma a me Non mi piace Ma a me non mi piace Il sushi E poi la coda Le strafugate Te le strafugate E stragrande Lotto Ma perché Voglio fare una sorpresa A lei Ma infatti Non l'ha già mangiata Cioè Il sushi Eh Figli è così Tu sei veramente Un paghiaccio Una porzione Che ha perso la cervella Chi l'ha già mai avuto No no sto scherzando Cioè a pensare Che io Tra due anni Mi dovevo spostare Con quest'uomo Gesù E che guai Che ha passato Ma tu una cosa Fatte buono Mi portate da qua Perché mi hai fatto cacciare Due p***i così Perché ho capito Che non mi devo mai più annullare Per un uomo Soprattutto non mi commettere Grande Ma schiattalo Dove farlo Ho capito Che devo amare me stessa Cioè devo mettere sempre a me Al primo posto Pensando sempre a lui E mettermi sempre io Sotto Sto scalfestando Guarda qua Questo è il ringraziamento Guarda qua Guarda qua Che caca Tu immagini Cioè questa è la persona Che ad aprile È venuto a bloccare un ristorante È venuto a bloccare un fotografo È venuto a fare tante cose Per un matrimonio Sempre per chi lo obbliga Ma tu sei ridicolo Ah mamma Se vedi nuovo come questo Cosa fai? Lo do fuoco? Bravo mamma Bravo Io con te Non stavo più bene Io pensavo più stare bene E ma perché mi portano qua Per dirlo Perché fu Non avevo le p***i Tieno te le do io Vitto che non ce le hai Capito cacchio Ma tu sei avversiva Tu non ti fai rarare Tu non fai mettere una scuola Eh che vuole essere chi Ma te hai visto? Eh Ma ti sei visto? Eh tu vuolessi pure parlare Mazzito Ad oggi pure io non sono io Sei buono Credi Tu stai accita E mi si incrocia Titti ma ti aiuto io Ci facciamo un bel forzo O tornamo proprio a sta lotto Che hai provato quando l'età Ti inghiuai Ti ha appeso Dizzi che hai provato Ti facessi provai Tu un giorasso a muro Manca giorni Mi esi da casa Non mi hai detto Mi manchi Eh non mi manchi Che devo fare Io non mi manco Invece Sara Se ne andate due giorni Non mi mancate Che c'è fa Ma che vuoi fare Sono schifo Sto indignato Lo giuro Lo capiranno tutti La persona che sono La donna che sono io E l'essere umano che sei tu Ma io non tu Ma qua essere umano Chi l'hai in un rifiuto umano Che i primi giorni Mi fattichi a niente No tu Io dovevo prendere il cuscino E dovevo dormire nel pinnetto Per colpa sua Eh ma prendi il cuscino E chi lo faccio E già già il tuo pinnetto Mi prendo film Perché io qua dentro Mi sono venuto C'è sono venuto A vedere una serie Non mi è venuto A vedere Ti è piaciuto La tua storia Ma fai schifo Tu Ma fai schifo Tu è a serie Sto scuorfano Non posso fingere Che con lei a casa Stavo bene Volevo sposarmi Perché l'amavo Non lo posso dire Perché non è vero Ah mamma Tu vedi quest'essere Non prendere esempio Da lui ok Sì mamma Fa schifo Brava mamma Io stavo facendo Il passo del matrimonio Perché mi piaceva Vederla felice Guardi se muovere infelice Che facevi qua dentro Anto Tu hai fai una bella cosa E la scoppia Come un fuoco Artificio Pam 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 Se fosse andata In maniera differente Io Avevo recuperato L'anello Che avevi tirato Nel fuoco So quanto valeva Per te questo Filippo grazie Mi ho butto l'anello Insieme a questo Dove farò E la chiudiamo qui Grazie Ho fuoco E diventato verde Che era in Horcrux Che si vuole De morto Allora facciamo Una bellissima cosa Andò Chi sei tu Oh mamma Detti il contrario Ma non ho mai Ma non ho mai Detti il contrario Ma non ho mai Detti il contrario Ma non ho mai Detti il contrario Un giorno mi rimpiangerai Caro e amaro Anto vai sul sole Fai un favore all'umanità Squagliandoti Allora Titti Sì Filippo Decidi di tornare a casa Sola O con Antonio Sola Brava Non ti hai scantato Non fosse Ma non burro È quello che voglio E noi vorremmo Che uomini come a te Ne esistessero Però eccoti qua Come se mi fossi tosto No una pietra Uno scoglio Sopra da me Ho scoglio Sopra da me Ma va a fare due lezioni In Italia Che non sa neanche parla Ho dei valori Ho una dignità Ho tanto amore Da dare Quindi come do tanto È arrivata l'ora Di ricevere Brava Titti È revutato Ti sei salvato Da quella lotta schifosa Che gli schifrò E che cacchio Sopra da me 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 Grazie a tutti.